Número 7. Mi gato ha dejado de acosarme. Tengo dos gatos. Uno que tiene obsesión por la comida, y suele llegar del trabajo miau hasta que le daba su ración, pero creedme que se pone histérico. Con esto, vuelvo a ser libre. Si un mediodía no quiero ir a casa y me apetece irme de menú ya puedo. Esto le dará la comida por mí. Programas las comidas y grabas el mensaje, suena 3 veces cada vez, al minuto uno se acostumbró. Cuando llega la hora programada el plato gira dejando al descubierto uno de los huecos con la comida que previamente le has puesto. Como no sabe racionarse, comer y hasta reventar, este comedero ha sido la solución. He de reconocer que estaba escéptica porque es un poco caguetis. Pero que va. Sí que se acerca con cautela pero le puede la gula y come sin problemas cara llorando de risa. A mi otro gato le he comprado el Surefeed con microchip, que se abre cuando le detecta y se cierra si se aparta. Porque le gusta comer a su rollo y sabe. Número 6. Me ha enamorado por completo. Instrucciones en varios idiomas incluido el español. Muy fácil de usar y de programar. Se empareja fácil con el Wi-Fi y la app es muy sencilla. Avisa cuando ha habido un fallo, y no ha hecho la de carga de comida. El altavoz con la grabación es muy potente y se oye perfectamente. Mi gata ha comido a la primera. Cuando ha oído el grano caer se ha acercado con curiosidad y ha comido. Buena compra. Recomiendo sin dudar. Número 5. Es de plástico duro y resistente, de muy buena calidad y por ese precio está genial. Es bastante grande, yo diría que más para un perro mediano o un gato adulto grande. El dispensador de agua lleva un filtro intercambiable y así aguanta el agua fresca en todo momento. Me ha encantado. La pena es que no me lo he podido quedar, porque es demasiado grande para el espacio que tenemos, y para nuestro gatito que es más bien pequeñito. Si hubiese la posibilidad de comprar uno igual pero la mitad de grande sin duda lo hubiese comprado. Pero al ver la buenísima calidad del producto, aunque no me lo quede, he querido dejar mi opinión y 5 estrellas porque merece mucho la pena. Número 4. Solo puedo decir cosas positivas de este producto. Vengo de un comedero automático bastante deficiente y complejo a la hora de programar las dosis. Además se desprogramaba cada vez que se desconectaba de la corriente. Un agobio, vamos. Y este comedero no puede ser más sencillo, tanto de programar como de montar y limpiar. Además, no se desprograma si hay un corte de luz, y cuando vuelve el suministro sirve pienso por si acaso. Estéticamente es 1000 veces más bonito que el que tenía, y de momento no me ha dado ningún problema. Lo tengo desde hace más de un mes, y lo compré para 2 gatos de tamaño pequeño, 3, 4 kilos, y tamaño grande, 8 kilos. Número 3. He comprado este comedero automático de la marca Papi Kitty, con tolva de 4 litros de capacidad que viene en una caja de cartón perfectamente empaquetado y protegido para el transporte. Viene acompañado del libro de instrucciones, y de un cable de alimentación bastante largo. He acertado de pleno con la compra, perfecto en cuanto a tamaño, diseño y calidad de los materiales. Muy fácil de programar, dispone de reloj para programar hasta 5 comidas al día. Cada comida se pueden programar la cantidad de comida que se desee. Yo a mi perro le pongo 50 gramos al día. He pesado que cada porción que dispensa es de 5 gramos y pongo 35 por la más y 15 más por la tarde. Le he grabado un mensaje y cada vez que llega la hora de salir la comida el perro ya está atento al oír el mensaje. Estoy súper contento, es súper cómodo. Le he puesto 3 pilas y un depósito de comida y me despreocupo para un montón de tiempo. Espero que mi comentario te sirva de ayuda. Si es así puedes darme un voto positivo. Número 2. Cumple perfectamente la función que se describe. Única pega es que las raciones vienen predefinidas en tazas y hay que calcular las raciones para programarlo. A ver cuando se enteran del que el sistema decimal es el sistema más universal y fácil de usar y se dejan de medidas de la Edad Media. Número 1. Muy buena compra. Tenemos en casa varios gatos y con los comederos y bebederos habituales debemos estar pendientes todo el día si se quedan sin alimento, y el producto es una solución ideal a este problema. El diseño es muy bonito, son de buen material y no son muy grandes, se pueden poner en cualquier sitio. Recomendado 100%.